Assalamualaikum warahmatullahi Masih wabarakatuh. bersama kita anak desa. Kali ini kita akan merujak jambu Jamaika, guys. Mari kita ambil dulu, guys. Sini. Kita ambil dulu, guys. Kita pilih yang ini, guys. Yang ini, jambu. Oh, banyak ya. Oh, banyak sekali, guys. Pohonnya banyak sekali nih, guys. Mari, guys. Sini. Ya. Ini, guys. Kita petik, guys. Nah, ini kita ini. Ambil lagi, cuy. Banyak sekali, guys. Jatuh. Besar, guys. Jambunya, guys. Ambilin dulu, guys. Ambil jambunya, guys. Nanti kita campur dengan nanti kita cari lagi, guys. Kita panen ini, guys. Panen dulu, guys. Nggak bawa wadah tapi tadi, guys. Lupa. Bawa wadah lupa, guys. Ya. Cari yang besar-besar aja, guys. Mantap, guys. Besar-besar, guys. Cari lagi. Tinggi tapi, guys. Ini kawanku nggak bisa manjat, guys. Terlalu tinggi pohonnya. Ini, guys. Cari yang ini. Nih, mantap, guys. Aduh. Nah, ini, guys. Ini jambunya, guys. Mantap ini, guys. Udah ya, cukup ya ini ya, guys. Cukup Udah kita banyak ini, ambil guys. ininya jambunya. Nanti kita tambah lagi yang cari lagi ya di sana. Oke. Sekarang kita mau ambil bahan-bahan dulu ya, guys ya. Lanjut, guys. Oke. Buat bumbu ini, guys. Cabai. Teti. Garam, tambahin garam, guys. Cabenya lagi biar pedas, guys. Bawang putih, guys. Sekali nih, guys. Gula merahnya, guys. Nanti kita makan di sawah, guys. Sekali kayaknya, guys. Katanya pedas nih. Sama aja mungkin. Iya, guys. Di tempat kami orang ini namanya cabai Apa? apa?
Sampai lupa dia guys. Apa ini? Kalau di matanya apa lucunya? Yes, coba komen di bawah ya guys ya. Di sawah. Kita masih cari bahan dulu ya. Oke guys, kita lanjut ini mengambil mangga. Dia akan ditinggikan. Kita ambil mangga. Nah ini dia guys, mangganya guys, mangga muda. Guys, tinggi banget pohonnya guys, nggak kelihatan. Nah, ini mengambil mangga. Yes, udah kita lanjut nanti ya. Oke. Udah siapin. Di sawah guys. Tuh mangga yang udah kita ini guys, kita cacah. Iya. Coba ini guys, kita sambal. Gimana rasanya? Pedes nggak ya? Coba. Enggak biang. Mangganya manis ya. Lihat guys. Kan ya. Bener. Nah, mantap ini guys. Habisin guys, masih baca ini guys. Lalu ke ini ambil di belakang sawah kita guys. Ini di kebun akasia. Nah, ini sih guys tempatnya. Ini tadi jambu pohon jambu tadi. Lagi guys. Ayo, nanti kalian. Luar biasa pedasnya guys. Ya guys. Gimana guys? Pedasnya kerasa ya. Jambunya. Berpisau guys. Kayak gitu guys. Jambunya tuh lunak. Guys. Jangan nunggu tadi. Mari kita cocol guys. Sen guys. Mantap ya. Habisin. Tuh.
Kita coba ini. Dia kepingin guys. Terus banget guys. Gimana rasanya, mantap. Kebanyakan bawang putih kayaknya guys. Mantap mantap. Suasananya. Tuh guys. Jambunya. Mantap. Iya. Cocol sambal. Cabenya guys. Pedas sekali guys. Super pedas ini guys.